Impandla benyenye, impandla benyenye, wankundi benyenye. Yo, Sam, uphi lo muntu? Stefan! Oh man, yebo Skoni. Woza, woza fast, ngithengele something ozobona. Yeah, man. Hayibo njalo, ngiyeza Skoni. Yazi ngithengele something la. Vala amehlo ngifuna ukubonisa. Okay, thi ngivala amehlo. Bala ka 3. 1 2 3. Tada! Ha? Icasulo ezinje Skoni. Hayi, Skoni ngathi zabo mkhulu lezi. Ngathi zabo mkhulu. Icasulo ezinhle kanje. Ah, appreciate amampela. Hayi, ngathi zabo mkhulu baye emndendeni Skoni. Aleva, bengathi khasa le banana. Hayi Skoni, asicashulo lezi. Abazongihleka bohozo, isicashulo esinje Skoni. Hayi baba, sengathi ngikhehla manje. Hayi, hayi Skoni, hayi udlala ngami. Ngathi uzithengela umkhuluza lecashulo. Ah, suka, appreciate wena. Hayi Skoni angeke lezi. Hayi baba ngizifuni Skoni lezi. Bheka iraba yakhona baba, ngathi reef. Hayi Skoni angeke ngizifuni lezi nje. Angihleka bohotho. Yo man. Ah, suka ngazongitshela ngabohotho bazohleka wena. Hawu. Suka, appreciate wena.